الله أكبر. الله. Kfaya-k llebsa-wen. أكبر. الله، حي على الصلاة. حي على الفلاح. Yekfa l'oxygène, yekfa. أشهد أن لا إله إلا الله. Corona, corona i d-yewwḍen, ulac l'oxygène. أشهد أن محمد رسول الله. Ay yemmut, ay yemmut meskin. Ay yemmut ccix lǧameɛ-nni yettaddren akkenni. Lmu'eddin-nni yemmut. Ay yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi. Acu t-yenɣan? Ah, d lkuruna. Ikupi-yas nnefs. Yemmut, yemmut. Amek ula d Allahu Akbar ad yemmet? Bien sûr ad yemmet. Acu n Allahu Akbar-agi? Kfaya l'oxygène. Ma axeṣṣar. Eh oui. Akka, terwi tberwi. Terwi tberwi, wwin teɛqel bab-is. Terwi tberwi. Faḍma ad teɛqel argaz-is. Terwi tberwi. A Ḥmed Aberkan, amek, ça va? Ah, ça va pas. Ayɣer? I leɛnaya-k, ini-yi-d amek ara tiliḍ ça va. Ini-yi-d amek ara tiliḍ ça va. Mi ara tleḥḥuḍ sufella n yeẓra, deg unebdu, mois d'août, ḥafi. Amek ara tiliḍ ça va? Ini-yi-d ma yeḥmel wasif, ad terfdeḍ lejjur userwal-ik bac ad tzegreḍ asif, u ad tekkseḍ isebbaḍen-ik. U yerna ad tettnadiḍ anta lǧiha iwenɛen bac ad tzegreḍ asif. Xaṭer généralement ad tgabreḍ tikerkert. Mačči d aproblem. Wagi d aproblem ula d kečč. D acu yellan a Ḥmed Aberkan? D acu yellan? Ula aṭas i yellan, ay atmaten. Aṭas, aṭas i yellan. Teẓram akk yiwet lḥaǧa. Kenwi d Iqbayliyen. A nekk d Aqbayli! I keččini? Wa d Aqbayli! I keččini akkinna? D Aqbayli! I keččini a winnat? D Aqbayli! I kečč, kemmini? D Taqbaylit! I kemmini di lehna akkin? D Taqbaylit! I kemmini deffir-inna? Ah, ur tteffer ara din. D Taqbaylit! I keččini? Acu xedmeḍ? Seqsi igarru-nni. D acu? D Aqbayli. I keččini? Acu n ccemma-agi d rebɛa ccemma? D Aqbayli. Ad ger ccemma-nni. D Iqbayliyen akk ṣafi kunwi. Wellah ar d afraḥ i ferḥeɣ. Aṭas yid-wen. Lameɛna, kan ad wen-d-iniɣ, nekkini Ḥmed Aberkan, menacé par les Arabes. Ah, ay tɛawnem neɣ ala? Ah, non! Nekkni ur nḥemmel ara tigi. Nekkni Aɛraben d aytmaten-nneɣ. Ayen ɛeddan a Ṛebbi-nwen. Ihi live yekfa. Yekfa live. Bla Ṛebbi ar tekfu.